Gatra hoaks majanten sayan akéh saha ngosahang, napi malih ring média sosial. Antuk punika krama kaaptiang mangda pradnyan ri sajeroning ngarepin gatra sané wénten ring média sosial. Dibaca sumbernya. Tokoh masyarakat Eko Budi Cahyono maosang ring pungkuran puniki majanten akéh gatra-gatra hoaks wénten ring média sosial. Krama kaaptiang pradnyan ngarepin kawéntenan gatra hoaks. Sakadi ring makudang-kudang gatra kaon mapaiketan ring pawangunan sané kamargiang pamréntah. Krama kabuatang mangda pradnyan ngarepin satunggil gatra sané wénten ring média sosial. Antuk punika, krama mangda taler ngruruh tetimbang saking média sané tiosan, pamekas saking média massa sané resmi. Napi malih gatra hoaks prasida ngaonang krajegan NKRI. Kita memfilter, kita jangan percaya berita-berita yang langsung diposting, dibagi ke teman, tapi dibaca sumbernya, kelayakannya. Karena apa? Hoaks ini dibuat sengaja untuk membuat orang lain cemas, bergetar hatinya, ketakutan, membuat ketakutan-ketakutan yang mengakibatkan itu kerugian para pihak itu sendiri sebenarnya. Nah, caranya adalah supaya kita tidak terjebak hoax itu, ya kita nggak usah membagi, kita baca, kita buang aja. Yang paling tidak kita mempercayain sumbernya lah, link kita, kelompok kita itu kita lebih percaya. Dengan adanya hoaks-hoaks ini kita harus menjaga bagaimana kebersamaan, perbedaan yang selama ini dikasih virus-virus hoax yang merugikan baik secara agama walaupun pribadi atau secara sosial. Eko Budi Cahyono ngwewehin akéh tokoh bangsa taler kakaonang antuk kawéntenan gatra hoaks, sakadi gatra indik PKI. Napi malih gatra indik paham komunis taler sampun wénten ring média sosial nyanggra pamargin pilpres wiadin pilkada, sané taler prasida ngaonang krajegan NKRI. Nambakin kawéntenan gatra hoaks, tiosan muatang kapradnyanan krama nampénin gatra sané wénten, pamréntah mangda sayan sering ngicén panyuluhan ring krama mangda nénten dangan pracaya majeng satunggil gatra sané kapanggihin, napi malih ring média sosial. Suparyana, Bali TV.